O te 200 mātanga reo rotarota o tēnei whenua, tokorua noa iho o rātou e mōhio ana ki te rotarota i roto i te reo Māori. E māharahara ana ngā mātanga rotarota Māori ki tērā āhuatanga, i te mea e 30 ōrau o te hunga turi o Aotearoa he Māori. Anei rā a Peata Melbourne. He kaihoahoa whenua, he māmā hoki ki wāna mōkai, pēnei i a Hōri Te Poaka. Ki raro, haere, tākato. Heoi ko tōna āwangawanga, ka raru te hunga turi Māori me te reo Māori hoki i te iti noa o nā kaiwhakamārama turi Māori. Kei te kuia haere māua ko Stephanie and um you know um tini ngā whānau kei waenganui i a mātou e turi ana e noho mokemoke ana i waenga i ō rātou whānau, nā ō rātou kore mōhio ki tēnei reo. Āe mārika, he rerekē hoki nā tohu Māori ki nā tohu Pākehā. Hāngi, kia pēnei te, te, te tohu o mua, hāngi. Ka rongo rātou ki te kaiako o aua, aua rā, ko tana kōrero ko hangi. Ka pērā te tohu, hangi. Mō te hunga turi, kāre i te mōhio ki nā kaupapa Māori, ki te ao Māori, ka pēnā ō rātou reo mō nā āhuatanga Māori katoa. Nō reira, ko te whakatikatika wēra hē, tētahi o āna mahi nui i roto i nā tau tata. Ka huri te kupu pēnei ki tēnei. Nā, ko, ko tēnei te mahi, ka, ka pēnei te whenua, ka huri, tangohia te kai, ā, kua pēnei te hunga turi ki ngā kupu Māori i tēnei wā. Tata ki te 30 ōrau o nā tauira kai nā kura turi he Māori. Me te aha, he mahi uaua ki te āki i a Ngai Māori ki te uru ki tēnei momo mahi. Kia kaua koutou e tino mataku ki tēnei reo, nā te mea, Ā, ki ahau, he tino natural tēnei mō mātou ki te mahi ō mātou ringa, me kōrero, me waiata, me kapa. Kua kitea kē e te ao ngā raru mēnā ka hē nā whakamārama a te kaitohu reo turi. Ki te kore a Ngāi Māori e aro mai, kai raru hoki te hunga turi Māori o tēnei whenua. Peata Melbourne, Te Karere.